Got it. Dark blue na Phalee. Very light blue with pink stripe na Winning Auto. Okay. Winning Auto. Aliwui volleyball hi semi final na. Semi final. 48, Kumno District. Only 21, winning margin 13. Only 24. Only 24. Winning Aituo 9 20, Khali 24. Let's do the first one. 23, 24. First set won by Khali. First set won by Khali. Kakapi zone chila ningshi. Ngai te ho, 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 ho. Ngai te ho, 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 ho. 3, Pali 4. 5, Pali 6. Pali 7, winning attack 5. Pali 8, winning attack. 5. Yes. Pali 9, winning attack 5. 9 5. 6, Pali 9. Pali 10, winning attack 6. Pali 11, winning attack 6. Winning attack 7, Pali 11. Pali 11. 55 3. Pali 12, winning attack 8. Winning Ato 10, Phalee 13. Thank you. Check, check. Check, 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 check. Ahormi 6. Ahormi 6. 04. Second set, Moyanibwai winning ado. Every day. Half time mo, half time Timing versus Lamlang. GM versus Lamlang. Hey, second SSA wui office li mai Mariyam Khavai. Chili khangahot sāda lei, ithumna 11:30 exact kathā atam chili haophok khavai sāsa, atam mashaida sālāk singbi khavai sāsa, chieina khare, GM versus Lamlang. Chieina semi-final khare, Lamlang versus Ngaini. Lamlang versus Ngaini. Hithāda leilei, chieina team sharuk khuida khalei team china, SSA wui office no, mai Mariyam lo, chieina Chieina ngasoda, men's volleyball semi-final. Men's volleyball semi-final, arui Phalee versus Ato. Phalee versus Point chi, ashok level ko level nok nok ne. Point chi. Winning ato 7, Pali 5. 12-16, eh? Pali 12. Under 20 solid 16. Winning Auto 24, Kali 18. First set won by Hungnato. Third set won by Hungnato. Badminton haophokra. Hat-trick hi sticky pa wui. Chaka kundum lo mo. Lakun te sing sika sro wui hi se lo la che. No, awui battery, awui battery, not power bank. Okay, okay. 23, 23 na china. Hello. Hello. Okay. Oh, sorry, sorry, sorry. 16-14. 2 points chikati leida. Ali. Ali 22. 21, 22. Winning of 21, sorry, 22. Fourth set won by Phalu. Set 2 chi ungthuini lukai. 74. Winning aggregate score 24. Khararchanbing khararchan. 11-10.